Hi, hi, hi. Good morning, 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 good morning. Terindog na, terindog na, terindog na, terindog, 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 terindog. Terindog na po, aga na. Morning, hirit na sa DCGB. Matibayon man ining St. Agnes Academy, adi. Oral daw, naagihan ko dyan kikuan. Naagihan ko dyan sa ano ini, sa Indang Hampangan. Kasi mo niya, iguana naman mga nakapilang mga tao. Nananaukan so ano yan, so mga kwan baga, so mga ano yan, mga gugulayon, mga iba pa. Bayon man, ading. Mahalaba na naman pati ang pila, nagupon-pon na naman na maghalaba. Bueno, sabi ni Padeng Ray, but whoever obeys the teaches this commandments will be called greatest in the kingdom of heaven. Matthew 5:19. A peaceful Friday to all of us. God bless us all. Yes, thank you Padeng. Magandang morning. Oy, sabi ni Jeril Aranya. Good morning daw mga Macedonian Heritage. Suggestion ko lang po about sa maabot daw na eleksyon. Sana ma-blackout. Sabi ma-blackout. Wara po problema. Di gamito ninda genset na pag-start pa sana. Kan burutuhan. Sure na, di ba? Tama. Good news, nagimata ako 4:35. Pray po muna ako para maisip ko. Bad news kaya pigpindot ko baga sipi ko. Anap ko DCGB Live. Shout out po sa pamilya Aranya, Buda sa The World. Diyan haling Lacandura Drive, Legazpi City. Okay, okay no? Aramontan mga buhay naman mo ng informasyon nyo na pag-aaga. Hali po dyan sa luwas. Buhay naman ng Bareta in the morning. Sa morning hirit. Buhay naman ng report. Nasa linya po mga tugang si Jimmy Nasalita. Jim, good morning Jim. Yes, salamat Bibi. Maray na aga sa mga barantabay. Sa mga bungkaras kan sa toya mga istorya, maabot mo niyan si Chief PNP. Digdi sa Albay PPO sa syudad nin Ligao. Kung saan ka suhapon sa pagpasyar kan DCGB News haro siribot-sibot sa preparasyon. Kapulisan pisikal sa pagrilinig. Sa Sinluwas, Canalbay, PNP Provincial Command. Yes. Ano ang Chief PNP ni si Guillermo Ilazar na nakabisita digdi kaninot si Bato de la Rosa. Iyo ba na ngayon? Incumbent Chief PNP maabot digdi sa Albay PPO. Pagbisitang inikan Chief PNP partikan sayang routine na pagbisita sa mga nasasakupan niyang komandansya. Antang saro sa highlight initial na informasyon na kalap niya to. Kung matatandaan so tulong armadong drug personalities na naging iskop kan DCGB News gikan pa Valenzuela nagdayo digdi para mag-distribuer nin mga pinagbabawal na bulong diyan sa Legazpi, Tabaco, Catanduanes. Kung saan isinairarom ini sa drug by bus sa parting Busak Uwas. Kung anasaan mga ini nagkagaradan dahilan sa nanlaban. Iyo. More or less 350 grams ni na pinagbabawal na bulong minamuntar 1.7 milyones pesos. Anakan tidad kan daradara na mga bawal na bulong kan tulo kung sa'y napagaraman na supposer buyer asinso Provincial Intel Officer Canalbay tatauanin pag-reconocer mismo kan PNP Chief. Ay, the best. Matang piglalauman na makakaresibihan mga ininin na medalya hali sa pinakang halangkaw na opisyal kan kapulisan. Gabos na mga Chief of Police digdi sa Albay tabi, BP. Di maturi po nagkabos sa COP dyan? Matinder sa aktibidad ngunyan sa Albay PPO. Pagabot kan sa indang pamayo, yes. si PNP Guillermo Ilazar. Anong oras yan tabi, Jim? Anong oras? Dahil man sa bagay, for security purposes. Dahil man eksaktong oras, pero sierto yan. Ngunya na pagkagat. Tapigapot nga niya to, ang lunadan, ali sa kung sa inining lugar.
although kaswapon, piganap niya to sa mga opisyal, biri siribot man, dahil Oo. mas kitang ninakahuro, digdi lang kita sa luwasan kanal by PPO. Oho. Asi, nakonfirmar niya to, kanakahuro niya to, so, poster buyer mismo, tabi, BB? Ah? Nakahuro niya to sa poster buyer. Okay. Abo na niya Di kapit man natangro. Anong natang raw? Ko sabihin, di pa man siya kinakuha, di naman siya kipanibagong na naninegosate. Dahil man. Iyo baga trabaho ka, di ba? Oo. Mm. Niya, kung ano sa istorya, pero istoryahan mi man siya na kung paano niya trinansak ito, tapos paano siya nakalibre. Pinutok-putokan siya duman sa makabasaan. Oo. Kung pa kung itong kali, tigbak guard niya ako. Iyo, dakulon man ang ganda barita ito, di ba di? Dakulang Dakulon man ang ganda barita, kaya siguro talagang dapat ako nang kipagbidbid kan Chief PNP. High level na pati itong Iyo. droga. Menthol flavor. Iyo baga. May flavor na pati. May flavor pala na menthol yan. Pangyari sa maabaka. At yan ta, abangan niya ito yun maatab kita nga preparar na nga ni kita ta. Sabi, ma-chopper. Oh. Pwede chopper garo. Iyo, posible. Talangan man Baka direkta dyan. Aeroplano yan, mabaylan, urala wig. Iyo. Tama man. Oo. Yan sabi, Pipe. Mm. Ang sa to yung mga preskong informasyon, Ayos. tungkol sa nagdadangadang na pag-abot mo niyan kan PNP Chief. Mhm. Taon-taon, abangan man tabi, Pipe. Oo. Lifted na sa executive order sa Masbate. Iyo da. Pero mas matinding mo niyan. Oo. Ang requirement. Abangan taon-taon. Sana Kami sa- nag-trick sa kuya kasi banggi budak kaswapon. Ay, forward ko sa imo. May nag-trick sa kuya kinagpaabot ki informasyon kaya. O sige daw. Sirto na naman ini, may problema na naman kayo. Si Sir Noel Ordoña naman sa Mapio Durang. Mhm. Okay, so yan Okay. PPP. Ang sa to yung mga dagdag na informasyon. Abangan na iba pa ng mga istorya na mga buroto. Digdi sa ko yung area of responsibility. 3rd District Jimmy ng Salita, DCGB News. Salamat Jim sa report. Hali dyan sa luwan. Uy, 5:20 na. Al Armario na sa linya. Paring Al, good morning. Buhian mo. Good morning, pati big iguang unyan kan gobyerno lokal digdi sa Legazpi na maturuan ang mga nag-alataman ni native na manok o organic na makatipid ni gastos asin mapalangkawan sa indang income. Sinabi ni Doc Manny Estipona, City Veterinarian, na dakol ang pwedeng alternatibo imbes magparabakal din feeds, may mga dahon-dahon na pwedeng gibuhon na mampahog sa manok. Siring kaining oregano. Hindi pala ng oregano. Pati tanglad, pwede pala niyan. Pati anulunte. Ang anulunte, pwede pala niyan na alternatibo na panpahog kay puwan sa nang maukudan kana mga nag-aatama ni manok. Sabi nga ni Doc Manny, buhay pa ang manok, pwedeng timplado na, marinated na. At least ang target kan syudad na 80% kan mga atama na manok maging organic feeds na. Anay na magpararelay sa mga commercial feeds sa batang kunyan sige naman ang mahal. Kaya ngunyan parte sa pag-promote kan city na programa at sa panginot ni Alcalde Noel Rosal yung organic na produksyon lalo ang manok para magkatabang-tabang sa magkabuhay kan mga tao asin makatipid sa pambahog magiging income ini additional kan mga yaon sa barangay. Yan pa rin, bongkanas ka informasyon, digdi sa luwas, Al Mario, DCGB. Salamat paring Al sa report. Hali dyan sa luwas. Uy, kape. Ano daw kung nagkarapi na lamang ka mo? Ano daw kung nagkarapi na lamang ka mo dyan? Jim's Coffee na, di ba? Jim's Coffee tayo, kapatid, ha? Available tawad mga Jim's Coffee yan. Dyan po mga tugang sa dyan po sa mga tindahan, mga tugang sa Satuya at Tabi na kapalibutan. Ha?
Available yan, mga tugang na mga bagay na yan, para po mga tugang sa tuya, tabi na kumbinsyensya sa pagkakape. Yes, okay. Kaya po, de pagtapok ang wrapper ka yan, de tabi pagtapok ang wrapper ka yan, Jim's Coffee manggirarayhan, so 5 baga na sachet, sarayon, tapos mga tugang ang dropbox ka yan, yan manggiray po sa DCGB. Yan tabi ang dropbox ka yan, mga tugang sa DCGB manggiraray, ipakatapos, mga tugang, halaton ang Disyembre 22. Malay mo, ikatabi ang susunod na milyonaryo. Mamili lang nin mga variants tabi kan Jim's Coffee. Siring po sa 5-in-1, 7-in-1, 5-in-1 sugar free, 5-in-1 no sugar added, 5-in-1 stand-up pouch, 4-in-1 with agaricus mushroom, 3+1 with ginseng, 3+1 with Ganoderma, Spirulina, 3-in-1 with wheatgrass, 3-in-1 grapeseed extract, Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, Jim's Grande Black, Jim's Coffee Mix with brown sugar, Jim's Brosco Black Coffee with tungkat ali, at saka Black Coffee with ginseng. Yan, Yan po ng mga variants na yan. Mas karing ka yan. Pwede man na parareho. Ang kombinasyon tabi, mga tugang ibugtak sa sarong sobre. Baka malingawan po rin doon. Sa sarong sobre tabi, sa laog ka yan, ang 5 sachet. Tapos sa luwas, suratan kang pangaran, edad, kumpletong address, contact number, permahan, asin kung anong Jim's Coffee variant ang sa endong linaog. Buda pangaran kan tindahan konsen ni Binakal, asin mga tugang an promo title na Jim's Coffee, o kaya ang title palan, magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Mix Raffle Promo. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Mix Raffle Promo. May tsansa katabi na maging milyonaryo sa Disyembre 22. Asin po mga tugang iguaman ki 100,000 sa partner store. Asin po may pampabonus man na 27 winners na makakaresibi po nin tag 27,000 pesos. Kaya kung makapi ka man sana, dapat mo mga tugang Jim's Coffee na. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Hans Galero, mga tugang may dagdag na report. Ali po dyan sa luwas. Hans, good morning, Hans. Good morning, BB. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta, maabot 400,000 pesos kantidad. Ninbig tutubod ang sabuan na kumpiskar kan mga otoridad mantanduang high-value target drug personalities. Ana-arestar ka sa udma sa ginibong drug buy-bust operation kan Pidea Bicol. Katuwang ang Pidea Camsur asin Cam Norte sa San Jose Street kan Barangay Peña Francia, Naga City. Ang mga suspetsadong na-arestar, namidbid na sinda Clarence Talagtag I Nisolada, sarong 55 anyos asin Reynaldo Tindugan I Nunez, aka Rene, sarong 62 years old man, na residente kan Barangay Peña Francia, kan Naga City. Susug sa impormasyong ipinalawas kan Pidea Bicol na konfiskar sa mga suspetsado ang sarong pedaso ng heat-sealed na transparent plastic sachet, asin saro pang sarong plastic bag man na nagalaog may laog manin pagtutubod ang sabu na megawatt ini na poko mas o menos 57 gramos kantidad ini ni 392,336 pesos. Sa ngunyan, ang mga personalidad ini o kaya mga suspetsadong ini yaon na sa kustudya kan Pidea Bicol asin sinda nakatala ang maghampang sa pagbayolar sa RA 9165 o ining pigmimidbid bilang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang Pidea Bicol lang pagirumdungo niyan sa mga Bicolano na siguraduhon na dainanggad makalaog sa impluensya din illegal na droga dahilan si Sinda padagos man ang operasyon kontra digdi. Itabi VP ang mga impormasyon haliman sa Pidea Bicol, Ans Galero, DCGB. Salamat, Hans, sa report. Basahan ta daw kamuki rawit-dawit. Sinura tabi ni Pading Ray Romero, mga tugang kan Barangay Tula-Tula. Ang titulo, Katagasan nin Payo, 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 Payo.
katagasan, san, nin payo, yo. Diyos marhay na aga sa indo mga kanayon, an karahayan nin Diyos sa buhay paurogon. Kun kabutan sinublian, bako pong magayon, mga ugaling sagin-sagin dapat haralion. Si Isay ang nagigiya kan katagasan kan payo, ngata mga sala sa tuya pang pigigibo, ngata tan iba subawal tuyo-tuyo, kung arin anday pwede iyulugod ang gusto. Dai mo pagkakanon ang prutas na iyan. Katugon-tungoni na dai paglingawan, tadai sinunod ano ang linawasan, nangibabaw sa daga, ining kasalan. Nangyari kaidto padagos sa ngunyan, mga karatan dai niya to naiiwasan, tambuhay kinabanon mastang titawan, ninda kulang importansya kisa buhay espiritual. Ata baya nunoy sa hababaw kanasana, ang nangyayari nalamos dahil sa pagsayuma, si COVID nakakaulakit, sabing sa harong sana, kung bako importante, ano an nakuha? An halimbawa sa buhay niya to bawal, kung ika-diabetic, sa pagkaon maglikay, alak man o sigarilyo, mahamis na bagay, kanhabong haralion, minauli sa buhay. Yaon sa katugunan na kita magsunod. Likayan ang mararaot, tadyan kita ilulubog. Pero iba habo, ano kung makulog? Ang kaluluwasan, kan bawal na pagkamuot. Dainong ka mahali mga problemang ini. O kun lambang ginusto, pabor sa sadiri mo. Hirak man sa parasunod, nakarahayan ang gusto. Naharos apektado, kan katagasan, kan payo. Kan iba. Iyo man ang galing. Ade, di ba? Ata na nga ni an kita baya talagang mga sinabi ng day pwede, malukso. Thank you pa rin, Ray. Sa mo tabing rawit, dawit ngunya na pag-aaga. Mabuhay ka. Happy 57th birthday kay Maria Sonia Haji Quezon. Happy birthday. More birthdays to celebrate. Stay happy and healthy. Have a stress-free ahead of you. Yes. Yes. Good morning. Yan po mga tugang ang sa tuya tabi na birthday greetings. Mayroon pa ba? Kadakul na. Good morning. Advance happy. Pabati po Kinolmon Forte. Advance happy birthday sa August 21. Saka baga. Chonol. Chonol. Happy birthday. Chonol. Gulay sana na. Kwan baga na tapayas. Nambangot, native na manok na tinutungan. The best yan. Yun na yan ang pangudtuan mo. Yun na yan ang pangudtuan mo, tabi Uncle Nol. Diba? Pagkatapos pakakaonin do, agdown mo na si Auntie, Connie, mano nga yan oy, magurnurong ka mo dyan sa balkonin do. Ayos na yan. Magkape ka mo kay Jim's Coffee, ay, solve na yan. Kumapi ka mo kay Jim's Coffee, o ano pa man. Ang gana sa naga mo sa istorya, anta paano kaya? Happy birthday! Happy birthday po. Okay? Sige po. Good morning, sir. Pwede pakipapuntahan dito ng reporter nyo. Pakitingnan ito na kanal kasi kawawa naman yung matanda. Nahulog, may biniling 2 kilong rice at yung natapon,
nakashoot yung isang paa sa butas sa kanal. Dito sa Purok Ono, Kimantong, front ng Masagana Copra Dealer, right side. Salamat po. That will always reminds us. O, ipahiling ta kay kuan ngo niyan, ipahiling ta daw kay ano ini, sidang pwedeng mapahiling ta kay ningo niya. 5:30 na. And Ano daw ko ni mata na si Renz. it's all the best. Ilinga daw tabi ni Renz, ta kundi pa talaga nun ta naman diyan si Boy sa mobile. Sa lugar natin, pa-describe ta kay Boy, hampangandakan ano yan, hampangandakan Masagana Copra Dealer, right side. May luda sa Kimantong, ano ba yan? Ay. Good morning sa mga taga-Buyuan, sabi ni Tano Ayala. Good morning. Morning sa gabos ng mga taga-Burgos, Mabini, Daraga, Albay. First in the Philippines, no full vaccination, no entry in Masbate. From Brother Dan. Allah. Happy Fiesta po sa Kaditaan, Magallanes, Sursogon. My birthplace, keep safe ka barangay Jan from Mulet family. Tidak ko darag. Uy, fiesta palan sa Kaditaan. Nakikifiesta kami dyan ka ito. Nakikifiesta kami dyan ka ito. Mga tugang sa Kaditaan, Magallanes, Sursogon. Happy Fiesta po. Advance happy birthday August 21 kay Reverend Father Ricky Bermas ng Kamalig, Albay. Uy, Father Ricky! Long time no si amigo. Good morning, Tabi. Father Ricky Bermas. Good morning, Tabi. Ay, sus ko. Wala na palang kitang charger. Oh. May available ka charger, Tabi, dyan, Ronald. Pasabla daw nga, Tabi. Kung may available lang, kung dahil, mo pag kunong tabaka. Maura ang kikuan sa mga pag-iribat. Ha? Bueno. Waramonta muna mga tugangan, mga istorya. Salado Nacional. Newspaper front page. Enon sa morning hirit. Newspaper front page. Enon sa morning hirit. Sa kakahiling kong news kasubanggi, gari pig-analyze, gari nga niya ako tutuan, sabi ni Manny Pacquiao. Gari nga niya ako tutuan, naumaw ngunyan, sukugawa. Dakol na mga netizens ang namumuya tabi sa ginigibukan kowa. Gari nga niya ako tutuan, sabi ni Manny. Pagyari. Paring Mar, good morning. Ano ang mga balitang kagilagilalas at kahindik-hindik? Pasok. Good morning, TV. Good morning sa mga taga-Bantabay. Headlines ko niyan, 45 billion pesos. Pigtagamag ng gobyerno na pambakal ng booster shot sa 2022. Aha. Sobra 8,000 ang narehistrong recovery sa COVID-19 sigon sa DOH. Mantang 14,000 ang narehistro man na bagong kaso katuhapon. Okay. Mga obispo kan simbahan katolika na adit sa kamugtagan ka mga medical workers. Iyo. Mantang 45.67% ka mga senior citizens sa nasyon fully vaccinated na kontra sa COVID-19 sigon sa mga health authorities. Sa ibang mga bareta, Sinopharm madunar panin 1 million doses ng COVID-19 sa Pilipinas. Mantang nagkapirang senador, nagtutubod na ibinalyo sa DBM kan DOH ang 42 billion pesos para takupan ang non-obligation rate kay ni. 190 milyon na ipinasweldo kan PTV, kunestyon kan Komisyon ng Audit. Sa iba pang bareta, DICT na makapag-issue o target makapag-issue ng COVID-19 vaccination certificate sa Setyembre. Ano itong suldong ito sa mga tawag kang PTB? Sweldo sa contractual, sweldo sa contract of service, dainin mga kasarabay na dokumento si ring kan DTR. Ay, salbatan na. Pag unang kabagalan ng unyang kiindo, may indo pala. Aw, sabi ko sa imo, ang gobyerno ang number 1. Na in may indo. Roger. Pangya, nag-disburse ki kwartang pansilo ding mga dokumento, ding payroll. Roger. Igwa man na tigsumitir, pero ibinalikan ko, wata daing pirma. Grabe, problema ta sa fiscal management kan mga sa kan gobyerno ade. Roger. Oo. Dati
pirmi ng tigwarningan. Sa PTV. Oo. Oo. Yung mga ginawang gibo ka, niluwas na lugod. Binawas na lugod. Biyo-biyo pa. Yes. Ay, sus kumpang yan. Mientras tanto, distribution kan special risk allowance, maparay daw na haliw na sa DO8. Value na sana sa ibang ahensya kung di kayang gampanan. Sa Laguna, Pinyan, Laguna, BP, Yes. sa mga pasyenteng may mild cases ng COVID-19, sa parking lot na kan mga ospital tigbubulong, ta-overwhelmed na, pati ang pribado. Iyon ang pigasabi tapade. Na-imagine mo sa nangyari sa Kuangka ito sa India? Roger, Nasa gilid na kantinampo, nakapila, so may oxygen. dakol na, sa Cebu, Iyuman, sa Iloilo, Iyuman, ngunyan, my sa Binyan, God. Laguna. Yan. Okay, sa mga pensionado kan SSS, may patanid po ang SSS na iwasan nindo na mag-utang sa mga loan shark. Sabi kan SSS, 10% sana sa inda. Kaya mag-antabay. Alright, so far BP, ano mga headlines ko niya na pagkaaga, detalye po kayo, abangan, alas 6, alas 7 ng pagkaaga. Happy birthday kay Punong Barangay Jerry Banyega, kan Santo Domingo, District Santo Domingo, Albay. Ang headlines sa Tulbos Korea, kang PYZ Enterprises. Basta radyo, i-PYZ nyo yan. Yep. 24/7 konektado ka kahit walang load. Napon sana, Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio, Sampangan LTO, at LTFRB Regional Office, Proclos, Rawis, Legazpi City. BP, good morning. Back to you. Yes, thank you. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Ti tako-takuan mga tugang kan. Para mo tama na pigigibukan commission and audit. Ari, ay muna mga kung paano mga tugang an mga yaon sa pwesto ta magmanihar kan kwarta kan tao. Maduda ka permi. Maduda ka permi. Kwarta kan tao dahil hindi pigi seryoso kung paano ang paggasto. Kamong nagdadangog mo niya, masasabi nindo. Diba? Gani ba kapi paagis na sa karaw-karaw ang pag-disburse as in paggasto kang kwarta kan tao? Kwarta niya to ng mga Pilipino. O ilingan na iya. Pati palanso sa TV station kan gobyerno, pagsadiri kan gobyerno ta. Pati sa mga pag-disburse kang kwarta, dahil mga katultuling mga dokumento. Paro ka nang nagpasuldo ka, dahil kinag-receive. Sure ka? Pagpara painit ang nato pigabot mo ako to report kan ko pagpainit ang payo ko hindi mo nang report kan ko apoton mo kung sure ako pero apot pa matamaan ka ko dyan aga Good morning! di ba ay napangyayari sa Maabaka ano ba yan ano ba yan Lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan. Henry M. sa Morning Hirit. sige daw, sandali lang Jomar, taapudan ta mo naan pag-asa. Ay, happy birthday muna, baka magalingawan ko ini Happy birthday po kay Architect Alfred Joseph Ortega. Yan. Sabi ni classmate na Cynthia Ortega Salian. Mate, good morning. Happy birthday po kay Architect Alfred Joseph Ortega. Happy birthday. Okay? O sandali lang Diomara, tapudan ko lang muna ang pag-asa Legazpi sa magiging kamugtakan kang panahon. Ngunyan pong aldaw, aramon ta daw ang sitwasyon sa buong Bicol Region. Ngunyan, kasubanggi baga nag-uran adi. Nag-uran kasubanggi mga tugang. Good morning po, Pagasa Legazpi. Good morning, Bossing Reniel sa DCGB po. Ibo, Boss Henry. Yes sir. Mga tugang, aramon tada po ang pag-asa ang pag-asa Sardin Luzon sa kamugtakan kang panahon. Good morning, Tabi, Boss Reniel. Go ahead. Okay, good morning po sa mga Boss Henry at sa gabos na nagdadalang ng programa ng DCGB Legazpi. Para sa update na magtakan niya po ng ating panahon ngayon na napagtaldag po ka na Biyernes, August 20, 2021. So, Easterless po, yung mainit na duros pa rin ang padagos na nakaka-apekto niyan sa ating bansa. Although medyo kita nga nakaka-apektong, medyo kita nga namomonitor na route yan panahon, isang bagyo, tropical depression isang, at yun nga po ay
Montenegro naman nasa kadagatan kan Philippine Sea, yan sa Sirangan kan extreme northern Luzon area. So as of 4 a.m., ang location ng bagyong si Isang ay nasa 1,110 kilometers east of extreme northern Luzon. Sa coordinates na 18.8 north, 132 degrees east. Taglay po nito ang kusog Kanduros na 45 km per hour at may pagbugso naman na 55 km per hour. Katapos kaya ni Mahiropa, Sulnukan, Norte Sulnukan at sa rekas naman na 20 km per hour. So nahiling po natin ang kanyang forecast track ay sa pasiring nga po yan dyan sa may pagitan po ng bansang Taiwan and bansang southern coast ng bansang Japan. So meaning sa ngunyan, di man natin nahiling nga malandfall sa landmass ng bansa o ng Pilipinas kung kaya sterlis pa rin po ang makaka-apekto. At sa mga masunod na daw o posibleng ma-enhance po nito yung ating southwest monsoon ng bagat. Kung kaya sa mga masunod na daw is makaka-apekto muli yung ating bagat. At pero for the meantime, dahil sa mayong mga epekto sa tuya, itong ating bagyong si Tropical Depression Isang, kung kaya dahil sa sterlis, laman po natin digdi po sa tuya sa Kabikulan, maging pa rin po ang kamugtakan sa panahon. Maging mainit pa rin po ang ating temperatura na lalauman sa Kabikulan. Bahagi ang mapanganuron, sundo sa mapanganuron lamang ang maging kondisyon nating kalansan. Maliban na lamang nga po yan sa mga tsansa pa rin naman po ng mga pulo-pulo o mga isolated na mga pag-iran, asin pagtitilag, pagdaludol. At ito nga po yan ang mga nabibilog naman ng mga localized thunderstorm. Maging maluya sundo sa moderat ang duros, halis sa Sirangan, sundo sa Sirangan ang lalawagan sa Kabikulan at may banayad sundo sa moderatong ukol ng kadagatan. Dahil gale warning na nakababala sa kadagatan sa Bicol region. At dahil sa mga ginagin niya kumugtakan kan panahon, lauman pa rin po ang temperatura poon 25 sundo 33 at Pascal Celsius. Talda ngayon nagsirang kasubagong alas 5:33 ng pagkaga asin masalnot naman at yan na alas 6:04 ng pagkahapon. At para po sa ating Philippine Standard Time, ganap na pong alas 5:45 ng pagkaga. Halidigdi sa Pag-asa, Southern Luzon, Legazpi City, Rainiel Mago, Nagulat. Iya, Boss Riniel, sabi mo ka sa bago, dahil man makaka-apekto sa Bicol region din si Isang, ano? Dahil man kita ma-apekto ng ito, Dahil po, kahit sa doong bansa, dahil man po natin piglalawang kasi mga landfall. Yun. Kasi Very good. pa rin po ito doon sa may Papuntang Taiwan, ano? Japan. Mm. In between Japan and Taiwan po ang ano nito. Yeah. So, sa mga masunal daw, although possible ma-enhance yung habagat, at tingnan natin kung maaaring yung Northern Luzon area Opo. yung maapektuhan. Yes, apo. Salamaton tabi sa report, hali dyan sa Pag-asa. Wala po naman, maraming pagkala po. Yes, sir. Thank you, mga tugang Rainiel Mago ng Pag-asa, Southern Luzon, sa kamugtakan kang panahon. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. 15 bago magabot ang alas 6 ng pag-aaga. Jomar, kumusta ang First District? Go ahead. Salamat, BPN Ray. Good morning sa mga parantabay. Medyo okay man, pero igwang kahagadan ang Sanggunian Kabataan kan Bunga Bakakay sa Sanggunian Bayan. Magpasar nin ordinansa ang Sanggunian Bayan na nagre-regulate kan paggamit kan karaoke, video okay, asin iba pang kaparariyong amplified audio devices na mga maribukon sa ipinasar na resolusyon kan Sanggunian Kabataan kan Bunga Bakakay Albay sa panginginot ni SK Chairperson Christian Abilen sa indang hinagad sa Sanggunian Bayan kan Bakakay na kinakaipuhan na makontrol ini na mga maribukon asin nakakaisturbong ribok sa laog kan banwaan po na alas 7 ang aga sundo na alas 5 ang pagkahapon dahilan ta nagpupuo na naman ang klase asin na nakakaisturbo man ini sa mga pagtaraning na nasa online class o kaya nasa modular learning session. Bakusa na daang mga estudyante na isturbo maging ang mga maestra o maestro. Ini kaya si SK Chairperson Christian Bilen, maestro man ini diretso. Dahil ang sinabi na ang mga arog kaining bagay, grabe, ang epekto
sa mga maribukon. Lalo pat yun na nga niyan, nagpuna ang klase. Kaya sa iyang bigahagad sa sanggunian, kan baka kay na o sa inda. Dahil ang bilog na SK Council na nagpasar kay na sarong resolution ninda, bigahagad ninda sa sanggunian, kabat-abayan, kat baka kay na aksyonan nini na kung mapipwede may bawalan mga maribok na video okay. Aldaw ini tabi BP 7 a.m. to 5 p.m. dahilan nga ni sa yanan mga oras na nasa online na session ang mga kaakian. Yan ang report. Jomar Bian, CCTV. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa Lawas. Hoy, 11 before 6 in the morning. Paningit sa morning hirit. O, dangugay ni o tabi, Lowens. Aram daw nindo mga tugang kung nataan sing-sing pinagbubugtak sa ika-4 na muro kan sa tuyang walang kamot. Napag-araman mga tugang na ipo base sa pig-apod na Western cultures ng ring finger ang pinagdesignar na o nakadesignar na fourth finger sa satuyang walang kamot. Sa tradisyonal mga tugang na pagtubod, ang wedding ring da tabi pigsusulog ini mga tugang digdi dahil lang po ta susog sa informasyon, ini databi ang orihinal na paniniwala na ang ika-4 na muro niya to, may ugat databi iyan na direkta mga tugang ambulo sa ang kandugo sa satuyang puso. Iyo palan iyan, mga tugang kun kaya sa pag-abot mga tugang sa pag-agom, iyo databi iyan ang pinagigibo. Pag may agum ka na, as in love ka na, o kaya engaged ka na, ang sing-sing, dyan pigubugtak sa lugar na iyan, tamay pagtubudaan na iyan, direkta mga tugang, ang ugat da dyan, direkta sa satuyang puso. Sa ibong nalado, mga tugang, igwaman ki mga tradisyonal na pagtubod, susog po mga tugang sa iba. Napag-araman mga tugang na pasalado ng relihiyon. Iya databi man iyan ang naging pagtubod. Kaya bagaan mga sing-sing databi nin mga ibang religious leaders, nakabugtak man yan sa lugar na iyan dahil tayo naman ang mga kinatudan kan mga nakaaging mga panahon. Napag-araman mga tugang na ining fourth finger daw na ini, iyon bako masyado na busy sa gabos na klase nin muro, kung kaya dyan da iyan nakabugtak. Paningit sa morning hirit. Yung mananggad nata mananggad tada iyan mga tugang sing-sing tabi bugtak di sa tanggurangan, o day man pwede ta, nakakaulang perme. Di ba? Nakakaulang. Kunyaon sa tanggurangan, o day man pwede digdi sa hintuturo mo ta. Pag binugtak mo ang sing-sing mong anyan, giri ba ko man bagay? Ade, oh. Pero databi, dahil man mga scientific basis, kung natayaon talaga yan, base na databi yan sa pig-apod mga tugang na Western culture. Yugo-yugo. Paningit sa morning hirit. Ako nga, nagngalas man talaga kung natayaon niyan dyan. Yan pala ng rason. Bueno, dagdag na report hali po dyan sa Lawas. Lowens Barcena na sa linya. Lowens, good morning Lowens. Yes, salamat Tabi VP. Good morning. Good morning sa tapos na mga parantabay sa mga dagdag pang bareta. Daiman Giraray nagpupuknat sa pagparapandakop daw ang Legazpi City Task Force Kalinigan. Asin magparapang akbot, asin magparapang taonin penalidad sa mga bihikulo na dahil nagsusunod sa batas trapiko kan syudad. Ini ani pinagunambitan sa DCCB News ni Legazpi City Task Force Kalinigan Chief Mark Andy Barbella
na magpapadagos ini kaya daw maging kampante ang mga motorista na magpararking sa bako tamang lugar sa sentro. Sigun kay Marbella, dating gawi, biniglaan ang operasyon ng sainang ikibuon para madakop talaga kung sisay ang madudunong. Asinasyahan na sana daw kung madakop, tapudpud na ang saindang dila ning kakapangapuda na magdisiplina kan mga pagpararking asin na pag-iwas sa mga road obstruction. Manunotaran na sa Legazpi, presente man giraray ang mga double-sided parking. Maski may mga signages na bawal magparking sa ibang mga lugar sa sentro kan Legazpi. Pero sabi ni Marbella, pag ini daw sa indang naburulaga, pasensya na sana daw. Kauro-otro na sinanin pangapudan sa publiko may kinaaraman sa siring na bagay. Yan tabi BBP. So parang istorya digdi sa Legazpi per District Area. Tranquilo man. Ako po si LBB kay Bastian Repoimata sa Mobile Unit. Thank you, Lawrence. Sabi ni Pading Ray, parang ngaya mas malinaw po pa di, bako kabutan, kundi kabuutan na sinublian. Thank you, Padi. Ayos. Ika ngaya Padi, sabi ni Pading Ray, mabasa ka na sa ngaya. Sala pa. Kabuutan palan. Kabuutan na sinublian. Alak mo, talibiyong ko mananggad. Yung mananggad palang Padi, adi. Ha? Yung mananggad palan, kabuutan na sinublian. Yan. Okay, thank you pa rin ha. Yan ang tunay. Okay, sandali lang, Renza. Ito. So, report kay ito ni Jimmy na may itinao si Lauren Legarda sa DSWD para sa evacuees dyan sa Morn na tag 3,000 per family. Wara man sinda na-receive. Siguro pwede ni follow up ni Sir Jim. Garo dain na sa naman. Siguro makakonfirm siya dyan sa mga taga-Morm. O, sige daw ha. Taramon ta daw tabi kay Jimmy niya. Okay? Orange, igwa na tabi dyan kiluho sa may hampangan kan tindahan ki Lukad. Masagana sa may Kimantong. May naulog danggurang kasuapon. Pakiriparo mo daw kay ni taod-taod duman sa programa Tanggan Hapot. Tatatawan ng tadaw iyang ki-atensyon na reklamong iyang kan mga kababayan ta dyan. Renz, good morning Renz. Maray na kabisado mo ining dyan sa may Masagana sa Kimantong. Di sa may parte Ilinga daw may naulog danggurang nagkaulula pati sa bagas. Susko. Roger. Okay, sige, go. Yes, maray na agad tabi BPS na maray na agad sa mga parantabay. Matuloy nung manandaraga sa nakalista 24 oras. Mientras tanto sa iba pa niya mga bareta sa nga panibagong positibong kaso ng COVID-19. Na-arestro digdi sa Daraga Albay, si Bicol patient number 21039, 85 anyos na lalaki, taga Kimantong, Daraga Albay. As in day parang sa ngunyan ang sayang history exposure kung saan exposed ni nanubitan ng virus. Sininot na nakamati ni simptomas, na nakagimpit siya 12 kang presente nga bulan. At sa ngunyan nakaanbit naman, nanubitan ng persona sa ospital. Sa ngunyan total 860 na. Naging kumpirmado ang kaso ng COVID-19 dito sa Banuang Candaraga. Asin sa total na kasong ini, 802 ang total nang nakarecover. At sa ngunyan, yung pinagbabantayan na 18 aktibong kaso. Asin sa gabos na kumpirmadong kaso, 40 digdi ang arestro na gadan. Kaya sa ngunyan, pagapodan ka na daraga kan LGU, maginman kan RHU. Sa gabos, lalo na naman sa publiko na maski nga nagdidate naman ang rehistrong kaso ng COVID-19 na surusimana digdi sa Banuang Candaraga dahil man ginari paglingawan ng pagsunod sa mga minimum health public standards. Yan ang managdabareta dito sa Luwas Transluna, this is Jimmy Jones. Thank you, Renz. Oy, sabi kan texter, aram daw po nindo na daing public information officer ang kuwa digdi. Ayos ka man na. Happy birthday po today kay Giancarlo Macarilay ng Gabawan from Cheat Ate. Sa ikapat na murokan kamot, pigkakagang singsing, paano kung sa ikatulo 196 Latosonta ka para good morning sa mga taga Dinapa. Sabi ni Mavic, kumusta po ang investigasyon na warang kwarta kan DSWD gariwara sana iyo baga. 13.3 million presyo kang relo ni kaniguan man na 60 pesos allowance kang medical workers. Grabe man na relo yan.
Iyo garin nadangog ko man ang ganang, pero di man napatunaya. Pabati po sa mga taga Mariawa, dakulon para dangog mo digdi. Good morning, Tabi, sa mga taga Mariawa. Belated happy birthday kay BM, Bistadong Maray sa Albay. No less than Doc Joey Bitito, Doc Joey Bermundo Bibon Bitito, Grandmaster, Founder Miracle Health Corporation, Amazing 4. Happy more birthdays to come. Sana abutin po ng 120 years from RMG Corinthians Año Nuevo, Ram Guardians Incorporated. Good morning sa mga taga-Pag-asa Daraga Albay from Miletro Brigado. Makigreet po sa mga taga-Buyuan, sabi ni Tano. Morning daw. Garo Skid na naman brown-out replacement of pole. O yan na po sa Bagong Bayan School. Matutumba na dai iali aluyo naan. Sus ko apek. Happy birthday! Happy fiesta po sa mga taga-Kalitaan Magallanes. May okay na to. Nabasa na ini. Advance happy birthday po sa August 21 kay Father Ricky Bermas ng Kamalig Albay from MMC. Good morning. Pakibati po advance happy birthday kay Tricia Pigar Magalona August 25. Happy birthday. Makatakot talaga ang garalaog na variant uya sa tuenot na COVID-19 alpha beta hasta nagsayaw na ang naglaog lambda tapos naglaog na tchatcha mala ta sa Congress pigurulaya na ang delikado pag makalaog ang sayaw na tanggo anapod kay ni tangang gobyerno tanggo. Ini man si 6600. Okay, good morning. Pagigreet po sa Pamilya Africana Primeng Nagdangog sa mga taga-Puro. Sabi ni Karen Salem. Good morning, Tabi. Mga taga-Puro, Legazpi City. Okay na, wala na. Kimay birthday ngunyan. Sandali lang, Maray na aga po. Sa imo, Henry M. Mga taga-Bitano daw, Legazpi. Happy birthday, happy birthday. Okay na? Wala na? O sabi ni Dan, first in the Philippines, no full vaccination, no entry in Masbate. From Brother Dan. Happy birthday, happy birthday. Pakisabi nga po kay Sir Andy na pakipasyaran din minsan digdi sa Purok 4 harani po sa sementeryo Tagulpi nakapark sa gilid tinampo lalo na pag magabanggina nakakaulang ta left and right nakapark kaya maglaog na ako pagmalaog na ako sa garahe bago ako magbukas ka ng auto ko nasa tahaw ng gantinampo tawara man magilidan ano na yan adi Okay, so mga OFW ngani na taga-Cobra sa Tisoy dapat natawanan pina-fill up na last month sagkod nga na wara pa magausad na taon na barang sa Tisoy saka good morning sa mga taga kay Mavic Nicoleta Bustamante. Good morning. Morning, Tabi. Sabi ni Ate Kayen, good morning sa mga taga-Daraga, mga taga-Bagong Bayan, kay Morning Hirit, kay Luluboy in Heaven. Mag-Jim's Coffee na Tabi, Tea Express po. Bisita ka mo sa Baligang Kamalig Albay. Open na, buy one, take one po ang milk tea. Ay talaga, bas na daw, Tam. Si Mrs. kaya paborito ang milk tea, itry me daw na mag-ikot-ikot lamang sa aga o kaya Sabado o Domingo. Adi? O sige. O sandali lang, magbabarita na kita mga tugang sa Morning Hirit. Advance happy birthday po kay Alberto Romano ng Pili Bakakay, hali sa iyang mga pamilya, si Fesirio ng Bunga Bakakay Albay. Ang mga bareta, susunod na sa Morning Hirit. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaklutan, daibig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo may siram, may kusog, may sipa, kaya kada turo bawig. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Ito ang tama.
Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat on di Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Inibo niyang produktibo, Diyos mabalos nun sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginugatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Radyo Balagon Kaito. DCGB Ngunyan. Anainot. Pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB. 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 6:04 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, uya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang headlines kan mga darakulang bareta ngunyang pong aldaw nin Biyernes pet sa 20 na kan Agosto. Sobra 70,000 na Legaspinyo natudukan o kaya lampas na sa 70,000 na mga Legaspenyo natudukan na nin bakuna. Barangay sa Manito Albay ipapairarom sa lockdown po ngunyan aldaw. Masbate, may mahigpit na patakaran sa mga malaog sa saindang probinsya.
Bicol Regional Training and Teaching Hospital nanutaran ang paglangkaw ng mga nagpopositibo sa COVID-19 na pinag-admit sa Sendang Hospital. Ngunyan mga tugang enot sa detalyes kan mga darakula niya tong bareta sa lado lokal. Executive Order number 25 ni Governor Tonico kan Masbate lifted na, alagad may panibagong executive order na mas matindi ang rekisitos sa mga LSI. Detalye po kang report, halik kay Jimmy Nasalita. Lifted na o baliwala na ang pinaluwas ni Masbate Governor Tonico na Executive Order number 25 nagsasabi bawal ang maglaog o magluwas na taga Masbate sa plasong Walong Aldao kung sa'y nagtapos na ini ngunya na pagkaaldaw. Kasunod ka ni may panibagong Executive Order number 26 kung sa'y party man giraray kan standard protocol kan lokal na gobyerno kan Masbate approve kan IATF gabos na malaog sa Masbate has received full vaccination at least 15 days before the said entry. Sa ngunyan, problemado na naman digdi sa Piyuduran dahilan sa dapat aram inikan mga bantay sa border control sa pagsabing dakol na naman ang matatambak digdi oras dahil makakomply o dahil makomply ang minimum requirement na ini kan Masbate. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Lampas na sa 70,000 na mga residentes kan Legazpi City ang natudukanan ng bakuna kontra sa COVID-19. Inang pahayag ni Alcalde Noel Rosal sa pagkasabi na kung magiging makaskasa na ang vaccination rollout at iba pang sufficienting supply ng bakuna na mag-abot sa syudad, kaya kan gobyerno lokal na makamtan ang target na population na matudukan ng bakuna na 120,000 katao. Sayang sinabi na punteriya nindangon yan na taon o sa taon 2022 na makamtan ang herd immunity. Idinagdag pa ni Rosal na ang gobyerno lokal padagos man na magkakaigwanin lakdang na makadisponer nin bakuna tanganing mas dakol pang Ligaspenyo ang matawanan first as in second dose nin bakuna. Report mga tugang hali po dyan sa lawas 18,500 na mga senior citizens makakaresibinin 1,500 pesos na ayuda gikan sa lokal na gobyerno. Ange Galero sa detalye. Mataunin ayuda ang gobyerno lokal kan Legazpi sa 18,500 na mga senior citizens sa syudad. Inenbagay na kinonfirma sa DCGB News ni Alcalde Noel Rosal sa tuyang interview sa iya kung saan sayang ipinaliwanag na 1,500 pesos ang itataunin dang ayuda sa kada saro kan mga inibilang tabangon niya na panahon pa kan pandemya. Sigun kay Rosal, mangyayari ang bagay na ini matapos na magpasar ng lakbang ang sanggunian panlungsod kan Legazpi may kinaraman ligdi kung sa iyang sinabi na salit sa naman na kantidad ini alaga nagtutubod siya na makakatabang naman ni maski por paano sa mga senior citizen. Inaangkabtang kan pahayag ni Alcalde Rosal. Day Angie na sabutan. Sigun kay Rosal, ang ayudang ini-VP para lamang makataunin na konsuelo sa mga senior citizen na padagos na nadidipisilan ngunyan na panahon kan pandemyang COVID-19. Mentang sinabi niya man na apera kan mga senior citizen, plano man kan gobyerno lokal na magtaunin 1,000 pesos man kantidad din ayuda para sa maabot 250 o 500,000 man na mga tricycle drivers sa syudad asin matao man sinda sa mga persons with disabilities in PWD. Mga dagdag na barata, Ange Galero, DCGB. Puon ngunyan aldaw, ipapasunod kan gobyerno lokal kan Manito Albay ang 14 diyas na lockdown sa barangay Balabagon, kanasabing Banwaan, tanganing day madugangan ang kaso ng COVID-19.
sa orden na aprobado ni Alkalde Joshua Daep, maigpit na ipapasunod kan local interagency task force ang paghigpit sa mga residentes kan barangay na dahil nang una tutugutan na makaluwas sa indang harong apera sana kung talagang importante nin marhay ang katuyuhan. Ang siring na bagay nagluwas matapos manutaran na may residente kan barangay na nagpositibo sa COVID-19 mantang inina sa isolation center ng Unyan. Ang mga opisyalis kan barangay yon mahigpit na mabantay sa saindang lugar. Mga residentes kan o kaya mga proyektong patubig sa Legazpi City ikinaugmakan mga residentes. Al Armario sa detalye. Hali dyan sa luwas. At least, ikinakaugmangon yan kan mga residente sa mga harayong barangay digdi sa Legazpi. Na pagtaon ni atensyon kan mga politiko sa mga patubig. Inop na ining ginibo kan ako Bicol ninda Congressman Saldico. Asin Congressman Pido Garbin Jr. nagpoon sa level 1. Mga bomba, ngunyan may 200 million ang budget na naporsigi hali sa gobyerno nasyonal kaya level up na sa solar water system. Ang iba tapos na, ang iba ongoing pa sa mga barangay. Dahil ini sa nahihiling na problema kanako Bicol sa mga barangay na basic talagang kaipuhan ang tubig. Sa ibong nalado, si Alcalde Noel Rosalman, sige naman, ang papuon ng mga proyektong patubig sa mga barangay dito sa Legazpi, bagay na ang kompetensya ninda ini ikinakaugma kan mga residente. Al Armario, DCGB. Nanotaran po ang paglangkaw kan mga personang nagpopositibo sa COVID-19 na naka-admit ngunyan sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital. Ini ang pinagkumpirmar ni BRTTH Chief Dr. Eric Laborar kung saan sa presente nasa 30% na ang bed utilization rate o kapareho ng 36 na kama ang nagagamit na pinagbabantayan asin pigmomonitor kan 400 na personnel. Sigon kay Laborar, 4 na probinsya sa rehiyon ang pinag-aakomodar ninda kaibahan na minsan ang mga pasyente hali sa Samar asin Leyte. Pinag-asigurar ni Laborar na preparado sinda in kaso padagos ang paglangkaw asin pagkakaigwanin kaso ng Delta variant kan COVID-19 sa Bicol Region. Ang maisisigurado ko lang po sa inyo ay talaga pong pinaghahandaan namin, hindi lang po kami. Actually po, may pag-uusap kami with the province at Legazpi City. Ayoko sanang i-preempt, pero po may plano na po kami na pag tumaas na po yung kaso, ay gagawin kaming operational plan, yung tinatawag naming Albay Triangle. Ito po yung implement namin ngayon. May trigger lang po kaming hinihintay. Pero po, yun po ay isa sa mga hakbang namin na paghahanda kung sakali kung magkaroon ng surge dito sa ating kapaligiran po sa Albay po. Dagdag pa ni Laborar na igwasindanin 7 kama na pinag-alokar sa mga aki asin sufisyente ini kasabayang handa na ventilation kan sa indang hospital alagad. Posible sindang madifisilan sa supply nin oxygen. Nagpapasalamat nga po kami sa Central Office at doon din sa mga tumulong sa atin po na yung Department of Health po ay nagpadala talaga sa atin ng mga ventilator, mga high flow meter po. Yun po yung nakahanda po. Kaya nga po sinasabi ko, medyo nakatutok kami doon. Ang magiging challenge lang po talaga is yung oxygen wood for the information of everyone. Ang isang pasyente na naka-high flow po, more or less po, kukonsumo yan ng isang tangke, isang oras. Nangapudan man si Laborar sa publiko na magsunod manggiraray sa minimum health protocols bilang proteksyon sa pagdakol kan COVID-19, partikular na ang mas peligrosong Delta variant. Department of Health Bicol, rekognisado ang esperso kan mga health workers na nagbubuwis ng buhay para maibitaran ang COVID-19. Detalye kay Lowens Barcena. Nangapudan sa publiko si Department of Health o DOH Regional Epidemiologist and Surveillance Unit Nurse 5 Ken Nuida na isipon mo na ang mga dainang paingalong mga manlaylay na healthcare workers para maibitaran ang COVID-19 bago magparadurunong dunong asin magparapamiloso po.
Ini ani pinagunambitan sa DCGB News tinuida na inisa na ang maging uli kan publiko na magsunod sa minimum health standards kontra COVID na dai na maging dagdag pang paasanon sa halos dai na nagkakaratururog na mga manlain-lain na health workers na nagtataonin serbisyo poon sa barangay sagkod sa mga ospital. Idinugang paninuida na talagang rekognisido kan Department of Health Bicol ang gabos ng mga ekspertos kan mga ini asinsinda na nangapudan na dai magpuknat sa pagserbi dahil takada sa ro igwanin da kulang ambag para dai na magparapanlakop ang nasambitan ng helang sa paaki kan mga ekspertos kan mga manlaylay na health workers. Sa palibot, basado sa obserbasyon, dahil man giraray nagsusunod ang iba, lalo na digdi sa mga manlaylay na lugar sa Legazpi City, pero sigun sa Department of Health, ini ang solusyon sa gabos na problema ang pagsunod man sana. Sa ini nakakatabang bakusa na sa pag-ibitar, kundi pagpagian man sa paasanon kan mga health workers, bilang pagpapailing na rekognisido man kang publiko ang espersos kan mga ini. Dagdag na Bareta, ako po si LBB. Obstruction sa tinampo, problema manggiraray sa Daraga Albay. Renz Luna sa detalye. Nalingawa naman digdi sa Daraga ang kakulangan sa disiplina na kung saan na an obstruction sa mga tinampo digdi sa sentro magidman sa mga barangay. Talagang iyo man kiraray ang nagiging sitwasyon. Kaya sa kunyan ang Daraga PNP nagkakaigwaman ni na roving magidman ang paglibot digdi sa mga barangay. Ang warningan ang mga naka-illegal na parking magidman na nagralaag din mga dagdag na mga turtindahan na kung saan iyo nga nakakaulang sa mga pampublikong mga tinampo. Kaya sa ngunyan pangapodan kan Daraga PNP sa Penguin Police Lieutenant Colonel Bogart Araw na sa mga barangay council na makipagtabangan sa indat ay nga ning dai naman maging problema pa ang obstruction nagdi sa mga tinampo, lalo naman nagdi sa mga barangay sa sentro kan Daraga. Mudeng Bareta, Renz Luna, DCGB News. Oras po sa Pilipinas, 20 minutos makalipas ang alas 6 nin pag-aaga, ayuda sa mga ayuda para sa sobra sa 2,000 na biktima kan bagyong Rolly sa Tabaco City, itatao na sa masunod na semana. Report kay Jomar Bien. 100 pesos ang mararesibikan kada pamilya na beneficiaryo kan DSWD na mga biktima kan bagyong o kanakaging bagyong Rolly kan nakalis pang mga bulan digdi sa syudad kan Tabaco. Ini ang ipinaluwas na datos kan CSWD Tabaco sa pagsasabi na uminabot sa 2,562 na pamilya ang matatawan kan ayuda kan ahensya kung sa masunod na Lunes. Basado sa listahan, ang 2,562 na pamilyang ini iyo ang natatada sa enot ng nagkatarawaning ayuda kan mga nakalihis pang bulan. Ang nagkukumpwesto kan 13,100 pesos, iyo ang 10,000 kaini, iyo ang may koreksyon sa emergency shelter assistance, asin ang 3,100 pesos, iyo ang para sa Cash for Work program. Pagpapagirumdom kan CSWD na magdara ng GAD nin identification card ang mga beneficiaryo na papaitiyo na kan sa indang mga barangay officials sa pagpasiring duman sa lugar kung saan itatao ang kwarta poon sa Lunes. Yan ang report. Jomar Bien, DCG. Oras Pilipinas, alas 6:21. Iba pang mga bareta, masunod, makalihis lang po kayo ni. GB News Express. News Express. GB News Express. Ini na! Big moment ni Mommy! Nag-spell move sa may lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ni Big Savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 for DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020.
Gumagaan ang inuman pag Sunlight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunlight. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the new normal way of life through flexible learning platforms. School year 2020-2021, we are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution nurturing young people to become moral and intellectual professionals. People of dignity, integrity, and compassion. People who want to make a difference in the world. DWCL is a PAASCO Level 2 re-accredited and is offering preschool, grade school, junior high school with free secondary distance education program, senior high school, college, and graduate school programs. The enrollment for basic education, both online and on-site, is on August 23, 2021. No tuition fee increase and reduced school fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website, dwc-legazpi.edu, and our Facebook page, or contact telephone numbers 480-1239, 742-6783, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, your success, our word. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta, Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos. dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngonyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Bili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex.
Pitex Nagundu L. Lagundi leaf is the generic name of Plenax for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagat. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, maabot sa 45 billion ang pundong itinagama kan gobyerno sa 2022 proposed national budget para ibakal nin COVID-19 booster shots kan mga Filipino. Sigon kay Presidential Spokesperson Harry Roque na nakapalaman digdi iyuan ang program appropriations kan national budget sa masunod na taon. Sinabi niyang bako na isyu ngunyan ang booster shots dahil malinaw na igwanang nakatagamang budget para digdi. Pwede man na bakalon ang mga booster shots na ini sa primerong bulan kan taon 2022 o pwede man na mas atab na bakalon ang mga bakuna kung talagang kinakaipuhan. Sigon sa Secretary, funded naman kan multilateral lending agencies ang mga bakuna kaya warang magiging problema kung may atab ining dapat na o kung mas atab ining bakalon. Nang basol asin nagturo sana si Health Secretary Francisco Duque III. Sigon ini kay Senate President Vicente Soto III kaya day siya kontento sa naging paliwanag ni Duque sa pagdangog kan Senate Blue Ribbon Committee may kinaraman sa nahiling kan COA na pagkukulang o mismanagement kan Department of Health sa COVID-19 Response Fund kaini. Sinabi ni Soto na daing inako na anuman na pagkukulang si Duque sa pamamahala sa nasabing fondo embes kaini nang basol pa. Idinagdag pa ni Soto na dakol pang nasiripan na isyo ang COA na dahi panasimbag o naipaliwanag ni Duque sa hearing kan Blue Ribbon Committee kaya dapat pang subaybayan ang masunod na pagdangog ka nasambit ng komite sa Senado. Pinag-question kan COA ang maabot sa 190 milyon na ipinasweldo kan People's Television Network Incorporated sa mga regular employee kini kay bahan ng contractual as in contract of service. Sa report kan 2020 audit report kan COA, nagpalyar ang PTV management na isumiter ang daily time records kanasabing mga empleyado suhay sa nakapalaman sa Government Auditing Code of the Philippines as in COA Circular. Sigon sa audit team kan COA, nagkaperang taon na dain nagsusunod ang na dapat na pagsumiter nin mga kumpletong supporting documents, partikular na kang DTR para sa bayad kang sweldo kan mga empleyado kan gobyerno. Ano man na estado kan mga ini. Sinabi kang state auditors na ang DTR kan contract service poon Enero sa Hunyo 2020 isinumeter kan Disyembre alagad ibinalik dahil kulang sa pirma kan mga empleyado asin kausanin o kawaranin approval kan kanya-kanyang supervisors. Nangako ang PTV management na isusumiter ang gabos na kinakaipuhan na dokumentos. Indikasyonin makusog na koordinasyon kan Pilipinas sa Estados Unidos ang naging pagbisita kan barkong pangyera kaini. Sigon kay Defense Secretary Delfen Lorenzana na partikular na magkakatabang sa isyo kan depensa as in interoperability kan duwang nasyon. Tirawan indo ni Lorenzana na opera kan duwang isyong ini. Dakol pang dara na magayon na sa nasyon ang nasabing pagbisita kan Buque de Guerra kang Estados Unidos. Napag-araman na kan Lunes nagkondukta rin kainot-inoting pagbisita sa nasyon ang Independence Variant Littoral Combat Ship kan Amerika sa na USS Charleston.
alas 6:31 oras sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express. Oras hatod sa Indokang Alaksan FR, Ibuprofen and Paracetamol. Alaksan FR, isang Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Milo, buy big, save big. With new Milo Champion Sulit Pack. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Happiness is homemade. LCC Supermarket brings you more deals and special home savers on July 1 to 7. Enjoy great offers in hot deals like buy 300 pesos worth of Cook's Whole Chicken and get free Peacock Premium Rice 1 kilo and save 44 pesos. Buy 10 Nescafe Creamy White, Twin Pack 52 grams. Free 2 Lucky Me Pancit Canton Calamansi 80 grams for only 110 pesos and save 24.30 pesos. Buy Bear Brand Powdered Milk Drink 700 grams, free Nescafe Classic 50 grams for only 228 pesos and save 38.75 pesos. Buy Domex Original 900 ml, free Surf Powder Antibac 60 grams for only 137.70 pesos and save 16.50 pesos. Buy Ariel Laundry Powder Sunrise Fresh 68 grams, free 6 Downy Sunrise Fresh Total Care 24 ml for only 102.50 pesos and save 30 pesos. So what are you waiting for? Enjoy these amazing deals and more at LCC Supermarket from July 1 to 7. Please like and follow our LCC Supermarket official Facebook and Instagram page for more promo updates. Tibay mas abot kaya na? Mag-Bear Brand araw-araw. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Sangobion. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang bagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man diraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFR permit number 0203 series of 2021. Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion, Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pilipinas, saan ka pupunta? Tagal mong nakaparada. Wala bang magmamaneho? Ba't paatras ka? Di ba dapat umaabante ka?
Pilipinas ang kapupunta. Naliligaw ka yata. Oops, mababangga ka. Ay, baka kailangan mo na magtuturo. Di lang manduduro. Yung di bolero, may plano. Hindi importante apelyido. Yung totoong Pilipino, maka-Pilipino. Kailangan mo ng leader. Para sa susunod, Pilipinas muna. May kilala kami, si Leader Lenny. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya Nutrients, Vitamin C, Iron, and Zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Matapang ako, matapang tayo. Kayang hindi aatras sa pagharap ng bukas. Hinebra ako, Hinebra tayo. May bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. GB News Express. GB News Express. Mga tugang, nag-apelar si Pope Francis sa mga tao na magpabakuna kontra sa COVID-19. Sinabi kay ni na dapat magpasalamat ang gabos dahil igwang na imbento ang tao na bakuna kontra COVID-19. Ang nasabing bakuna ang matabang para matapos ng panagos na pandemya. Sa nasabing pagbabakuna, may papahiling mo na igwak kang pagkamot sa kapwa tao para daisinda mo lakita ng COVID-19. Segundo Santo Papa, magigalumduman na si Pope Francis nagpatudok naman ng COVID-19 kanuminaging Marso. Siring po sa Hoben ang pagmatingon niya ni dating World Boxing Champion Manny Pacquiao, maski day ini nagkawat sa nakaaging 2 taon. Mantang preparado na siya sa laban kontra kay Yordonis Ugas sa Domingo sa Las Vegas, Nevada para sa International Boxing Federation as in World Boxing Council Crowns. Sinabi ni Pacman na papatunayan niya sa kinaban na sa edad niyang 42 anyos ipapahiling niya na bako siya laos asin kaya pa niyang magkawat din sa dosing rounds maski hubin pa sa iya an sa iyang makakabungagan. Deman giraray uyon ang WHO sa pagkakaigwan ng booster shots nin COVID-19 vaccine. Sinabi kan WHO na dapat dakulang bilang nin populasyon kan kinaman ang fully vaccinated bago pag-isipan ang nasabing lakdang. Sigon kay WHO Chief Scientist Soumya Swaminathan na base sa sendang datos dahil pagkaipuan ang booster shots dahil epektibo pa manggiraray ang anong manaklase ng bakuna paglaban kontra sa COVID-19. Magigaramduman na plano kan US na magkaigwa ng booster shots sa ipapautob September 20 dahil sa padagos na pagrapado kang Delta variant sa sinabi ng nasyon. 86% na efektibo sa mga tawong may edad na 60 anyos pay taas ang pagpapatudok ng Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine. Sigon sa Israeli healthcare provider na HMO Maccabi na may 149,144 katao na may edad na 60 pay taas ang nagkaresibi na ng third dose. Nagluwas na igwasan ng 37 sa mga ini na tinamaan ng COVID-19 kumpara sa 1,064 na nagpositibo na may 2 dose sana. Dahil man nagtaon ng detalye sa naging sitwasyon kanasabing 37 nagpositibo sa COVID-19. Poon ka nakaaging bulan ang Israel nagtataon ng ikatulong dose matapos maglakop ka nakaulakit na Delta variant kan COVID-19. Inot ng inako kan Pfizer na ang vaccine efficacy kan sa indang bakuna nagbababa paglipas kan panahon kaya ang ikatulong dose
nagpapahiling nin mas pag-neutralize kan antibodies kontra sa COVID-19. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. News Manager Mar de la Cruz sa detalye. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Kundainin ang toward reactions na namatayan matapos tudukan ng COVID-19 vaccine. Dahil nangangahulugan na bakong epektibo o dahil nagagana ang bakuna. Inanabiso na itiniluwas kan World Health Organization Philippines. Sigon sa ahensya, ako pare-pareho ang reaksyon kan lawa sa bakuna. Ini man ang rason kung ngatan iba nakaka-experience ng side effects. Mantangan iba dahil. Sarong pagirumdum kan DCGB, DOH as in WHO Philippines para sa ligtas sa pamilya as in komunidad sa COVID-19, ligtas ang mayarang. Pag-asa Ligaspi kay Basirinyel Mago sa dagdag na detalye. Sa kamugtakan kang panahon, ito na lang yan. Babalikan na po ang Pag-asa Ligaspi sa kamugtakan kang panahon. Mientras tanto, mga tugang sa baliktanaw sa 500 years of Christianity. Pigpo nana na itugdok 500 years of Christianity. ang Naga Metropolitan Cathedral o Metropolitan Cathedral as in Parish of St. John the Evangelist kan taon 1595. Pagkatapos na maestablisir ang Diocese kan Cáceres bilang separadong Diocese kan Manila kan taon 1768, na distroso ang katedral kan dakulang kasulo kon kaya taon 1808 sa liwat na pinuunan ang konstruksyonin panibagong katedral. Spanish Romance Revival ang estilo o arkitekto kang Naga Cathedral susog sa disenyo ni Bishop Bernardo de la Concepcion. Kang 1820, liwat na nagsapanin danyos ang katedral gikan sa makusog na linog. 1848, natapos sa liwat ang pag-irahay kan simbahan. Nakulpang sinapan na danyos ang katedral sagkod sa mga naglalabay o nag-aaging kalamidad sagkod Abril 1987 sa lindong kan episcopate ni Bishop Leonardo Legaspi kan matapos ang restoration kaini. Yan po ang 500 years of Christianity, istorya po kan mga nakaaging panahon. Sa pangaran ka nagsurat kan Bareta, News Manager Mar de la Cruz, asin po mga tugang kasabay, si News Director Edwin Peralta, si Angel Mustasa, asin Andy Espinar, kay Ban Mega Force Patrol. Iyan ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. GB News Express. News Express. GB News Express. Pakyo po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M.
Right, balik kita mga tugang sa programa. Kumusta unta daw ang mga proyekto kan DPWH sa Bicol Region? Ano? Kumusta unta daw mga tugang ang programa kan DPWH sa Bicol? Kaya apudanta daw si Secretary Mark Villar. Grabe yan mga. Apudanta daw po Secretary Mark Villar. Kunya na pag-aaga. Aramon ta daw mga tugang ang mga development kay ini tungkol digdi sa mga programang ini mga tugang kang DPWH sa Bicol ta. Dakulon bagang mga infrastructure projects, di ba? Ang mga pig-implementer digdi. En saro diyan na mensionar po ni Presidente Rodrigo Duterte sa ginibo mga tugang na State of the Nation Address. Ano? State of the Nation Address, mga tugang kan mga nakaaging aldaw, ang tungkol sa Sorsogon Bypass Road, di ba? Ang tungkol dyan mga tugang sa Sorsogon Bypass Road, mga tugang na gusto tabi na maimplementar, mga tugang digdi po sa Bicol Region, malangani baga na mention niya sabi ni Presidente, Madam Vice Presidente, nandyan po kayo. Yan. Di ba? O di tanong natin mga tugang kay Secretary Mark Villar kung ano po ang mga development ng mga proyektong yan dito po sa ating. Kaya lang nagri-ring lang ang cellphone, ringing lang. Mga tugang ang number ni Secretary Mark Villar, ngunyan tabi na pag-aaga, didi po sa tuya na sa number na pwede niya itong apudan. Wala talaga. Sige. Kung wala tayong magagawa talaga. Ay baka yun na to. Sandali lang Baka yun na to. Hello, good morning. Hello? Yes. Po, ay sandali pare. May pick-upudan kaya ako. Oo. Ano? Oo. Airport yan, airport. Tungkol sa airport. Sige, verify ta mo na kung iyan parte kang DOTR project or parte kang DPWH. Oo. Sige, tayo paabot yan Ipaabot ha. Okay. Sige, thank you. Thank you, alright. Diba? Tungkol dyan mga tugang sa bagay na iyan. Okay. Kaya lang, nag-ring lang ang cellphone ni Secretary Mark Villar, mga tugang na ngunya na pagkaaga. Okay, sige po. Bueno, sandali lang at magko-commercial muna ka. May commercial ka pa, Ronald? O basahon ko na muna sa kuya na panibagong produkto na dapat masabutan kang publiko. Adi? Basahon ta na muna, mga tugang ang saro po, mga tugang sa magayon na bareta para po sa Tuya Gabos. Mga tugang, yung mga nakikinig dyan magandang balita po ito. Marami po sa atin ang napapagod talaga araw-araw na pagpasok sa trabaho dahil po napakaraming hamon sa buhay sa gitna ng pandemya, mula sa pag-commute hanggang sa trabaho, para kang laging sumasabak sa gera at masakit ito sa tuhod at kaso-kasuan. Kaya noon, kayang-kayang akyatin ang hagdanan at lumakad ng malayuan na walang sakit ng katawan. Ngayon, dahil po sa rayuma, naging pahirapan na ang paghakbang. Pero sa akin, bilang palaban na broadcaster, isang solusyon lang ang subok at hiyang sa akin. Prescribe pa ito ng doktor ko, Fastest Alaxan, Alaxan FR.
Sa isang Alaxan FR, tapos ang sakit ng katawan at rayuma ko in as fast as 15 minutes. Di ito tulad ng pahid-pahid na bitin ang epekto sa akin, kaya paulit-ulit ako maglagay. Mga kababayan, mag-Alaxan FR na, sulit sa halagang 8 pesos SRP lang. Tapos ang sakit ng katawan at rayuma. Isang Alaxan FR, tapos ang laban. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. 7 minutes bago po magabot ang alas 6 ninaga sa DCGB. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulog kilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Maaari nang mag-enroll para sa school year 2021-2022. Ang University of Nueva Cáceres ay kasalukuyan ang tumatanggap ng enrollees para sa basic education, college, School of Law at School of Graduate Studies. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag lamang kay Janet sa 0907-156-6898. Experience UNC's quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready, work ready, and life ready. Enroll now! Gusto mo bang ma-relax bago magsimula ang araw? Hi! Liza Soberano po. Tikman ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Kapag gusto mo ng sweet linamnam, dapat mag-Great Taste White Caramel with rich coffee and cream caramel. Tamang timpla ng sweet linamnam. Idaduyan ka sa sarap ng Great Taste White Caramel. Pili na! Namnamin ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige nga, try natin uli ang signal po ni Secretary Mark Villar. Mga kaibigan, tungkol po sa mga katanungan natin ngayong umaga, may kinalaman ho sa mga proyekto po dito sa Bicol Region ng DPWH. Secretary Mark, magandang umaga po sa inyo. Si Henry po ito sa DCGB, Legazpi at buong Bicol Region. Hello, Secretary Mark. Hello, maganda. Yes, sir. Si Henry Maceda po ito, sir, dito sa DCGB sa Legazpi at sa lalawigan po ng Albay. Magandang umaga po sa inyo, Secretary.
Hello? Magandang umaga, Henry, at sa lahat po ng ating tagapakinig, magandang umaga po. Yes, sir. Maraming salamat po sa oras po ninyo dito sa aming himpilan. Napapakinggan ho tayo, Secretary Mark, halos sa buong Bicol Region. Sabi po doon sa mga nakukuha naming informasyon, kayo po ay tinatawag na isang silent worker at maraming ginagawa pero hindi masyadong nababalita sa mga media organization. Pwede ho bang pakikwento nyo sa amin kung ilang kalsada na, mga tulay, evacuation centers, at iba pang mga infrastructure projects po, katulad ng mga elevated highways ang nagawa na po ng inyong tanggapan sa ilalim ho ng Duterte Administration, Secretary Mark? Salamat po at pasensya na medyo tahimik din ako pero personality ko lang talaga. Pero syempre gusto ko rin i-share sa ating mga kabayan. Importante rin na malaman nila kung ano yung mga projects ng gobyerno kasi syempre pera ng taong bayan yan. Kaya gusto ko rin ibahagi ang ating mga proyekto katulad ng una yung mga kalsada natin sa ngayon mahigit 29,000 kilometers ng roads ang na-construct na natin nationwide at sa ating mga tulay mahigit 5,900 ang natapos na at syempre po kailangan natin ng mga infrastructure para sa baha so nakapaggawa na tayo ng mahigit 11,000 na infrastructure projects pero hindi lang marami din tayong mga ibang programa katulad ng farm to market roads para sa ating mga magsasaka at nakapaggawa na tayo ng mahigit 1,800 kilometers ng farm to market road. At para sa ating mga estudyante, ito ang pinakamaraming school buildings, 150,000 sa isang term nagawa. 150,000 classrooms ang na-construct na. At meron pa rin hindi pa tayo tapos. At syempre, pag may kalamidad, ayaw din natin na gamitin yung classroom para sa evacuation center. Kaya nakapagtayo na po tayo ng 222 evacuation centers nationwide. Kaya masigla po ang ating build program, lalo na po sa Albay. At kami naman sa gobyerno, kahit na may pandemya, tuloy-tuloy pa rin ang trabaho natin. Secretary Mark Villar, ano pa ang mga ongoing projects na inaasahan pa ng ating mga kababayan bago ho bumaba sa pwesto si Presidente Rodrigo Duterte sa 2022? Marami po, pero bigyan kita ng isang magandang halimbawa, itong Luzon Spine Expressway Network na may habang 900 kilometers. Ang gusto namin, ang target pa namin is makonect ang north sa south. Kaya kung yung biyahe dati from Bicol, kung pupunta ka sa Ilocos, abot ka rin na halos isang araw, baka mahigit 20 hours ang biyahe. Pag natapos po itong Luzon Spine, 9 hours na lang ang biyahe. Kaya, ongoing ngayon at ginagawa na po yung TR4, yung papuntang Quezon. So, ma-extend na rin yung SDEX papuntang Quezon at tapos na po yung Skyway. So, hindi na kailangan dumaan pa sa EDSA. Pwede nang tumuloy sa Norte. At syempre sa Norte, tapos na rin yung TPLEX. So, ginagawa po namin yung mga bypass ngayon para hindi matraffic sa La Union at tuloy-tuloy hanggang Ilocos. Kaya, maaasahan po ng ating mga kababayan na at least magkakaroon ng magandang connection sa buong Luzon from south to north. I see, okay. So kami pala po dito sa Bicol, Secretary Mark Villar, mas mapapabilisin ang biyahe namin sa mga darating na araw. Pag naayos ang mga kalsadang nabanggit po ninyo sa may Quezon Province. Opo, syempre pag natapos po yung term ni President, talagang ngayon lang po nasimula nitong TR4. Sa term lang ni President ay nagkaroon ng construction sa highway na ito. At pag magkakaroon ng maraming options ang mga Bicolano dahil pwede nang pumunta sa Norte by car at hindi matatraffic masyado. Secretary Mark, with that build program po ng ating gobyerno sa ilalim po ninyo, siyempre may karampatang may karampatang trabaho yan para sa ating mga kababayan. Pwede ho bang malaman kung ilang pong trabaho ang na-create o nagawa po sa ngayong pandemic at yung mga natulungan po natin ng mga kababayan na nagkaroon po ng hanap buhay sa pamamagitan ng mga proyektong yan? Opo, tama po. At kaya talagang nakatutok kami dito sa Build dahil isa po ito sa pinakamalaking job generators sa gobyerno.
Since 2016 nakapag-generate na ng 6.5 million jobs para sa ating mga kababayan. At ang target po natin this year is magkaroon ng additional 1.6 million na jobs. At kailangan natin ito, lalo na meron tayong pandemya, kailangan talaga natin bigyan ng ating mga kababayan ng trabaho para makapaghanap buhay at siyempre magkaroon ng opportunity sa buong bansa. Secretary Mark, naalala ko po noon, kayo mismo ang pumunta personal dito sa bayan ng Kamalig, sa Albay. May kinalaman ho sa inauguration ng bypass road natin. Kumusta po ang sitwasyon sa ngayon, Secretary Mark, sa inyo pong assessment sa proyekto? Opo, magandang balita. At ako na mismo nag-inaugurate kasama ng mga officials, ng government officials noong June 14. So yung Kamalig Bypass Road ay may habang 3.5 kilometers at napakaganda ng view. Makikita-kita po ang month na yun, so makakatulong sa turismo at syempre makakabawas sa traffic. Kaya isa yun sa mga projects na ipinagmamalaki namin at isa po sa mga flagship projects ng Duterte administration. Yun nga po, mas mabilis na kasi yung dati dadaan ka pa sa mismong sentro ng bayan ng Kamalig. So sa ngayon, doon ka na sa bypass road, iwas traffic na talagang ating mga kababayan pagdating po sa biyay. Palabas po ng Albay o palalabas din ng ibang parte po ng lungsod ng Legazpi, Secretary Mark? Opo, at talagang malaking bagay yung pagbawas sa traffic dahil syempre nakakauwi ang ating mga kababayan na mas maaga at syempre nakaka-generate ng trabaho. So lalong lumalaki yung area na may nagiging develop. Opo. Sir, isa po sa mga gusto kong itanong sa inyo, kasi po nabanggit ni Pangulong Duterte sa kanyang SONA, yun na gusto niya daw na i-prioritize yung Sorsogon Coastal Road. Kumusta po ang status nito? Kasi ito, isa yata ito sa talagang special mention niya sa ginawang SONA niya nung mga nakaraang buwan. Opo, masasabi ko talaga na ngayon lang nagkaroon ng ganito karaming development sa Bicol. Napakalaki ng infrastructure dito. At ito isang magandang halimbawa, yung Sorsogon Coastal Road. Connect niya yung maraming barangay doon, yung Sirangan, Sampaloc, Balogo, Pangpang. So marami connect na barangay. At ito ay may habang 5.5 kilometers. At open na po. At alam ko naman na matagal na hinihintay itong coastal road na ito at ngayon napapakinabangan ng ating mga kababayan sa Bicol. Separate ho ba ito, Secretary Mark Sacwan, itong Albay-Sorsogon Connector Road na halos, sabi nga, mas maluwang ang kalsada kumpara po noong dati? Opo. Malaking bagay. Dahil ito po ay napakahaba, 15.8 kilometers at kasamang anim na tulay. Ito ay sa east coast ng Albay at ngayon, nasa magandang balito dahil 77% ang 77% ang construction, ang accomplishment ngayon. At yung travel time between Manito proper hanggang Sorsogon City ay magiging ay mababawasan ng halos 1 oras. Kaya malaking tulong at ang base po sa projections natin, mahigit 5,000 po ang per day ang makikinabang po at ang gagamit po sa kalsadang ito. Ito ba, sir, ay naka-asphalt overlay na o konkretong kalsada natin? Oras na tapos konkreto, siyempre konkreto. Pero siyempre, eventually magkakaroon din ng asphalt overlay sa mga ibang sections. Opo. I see. Okay. Sir, ito po ang gustong itanong sa inyo kasi naririnig ko palagi sa mga meeting ni Pangulong Rodrigo Duterte na madalas kayong purihin. In fact, nasabi niya nung mga nakarang araw na nanghihinayang na po siya kung mawala po kayo sa pwesto sa pagiging DPWH Secretary. Tatakbo ho ba kayong senador o ano ba ang plano ninyo, Secretary Mark, kung in case na manalo kayo sa darating pong mga araw? Sa ngayon, nagpapasalamat kami kasi marami din tumulong para maging matagumpay itong build. Halos sa atin, yung binanggit ko po kanina, halos mahigit 6 na milyon na nagtrabaho. Sa akin naman, hindi pa naman tapos yung trabaho natin at siguro pag medyo palapit na yung oras ng filing, kung may decision ako, i-announce ko. So medyo malapit-lapit na pero habang wala pa tayo sa filing, siguro mas tututukan ko ang trabaho ko. Ganun talagang style ko. Gusto ko trabaho muna, saka na lang yung politika. So siguro pag medyo malapit na, magbibigay na lang ako ng update. Open naman ako sa lahat ng options. Yan, oo nga. Kasi may projection po sa inyo si Pangulong Duterte. Sigurado daw pong mananalo kayo, Secretary Mark.
Anong masasabi po ninyo dito? Siyempre, malaki ang pasasalamat ko kay Presidente dahil nagtiwala talaga siya sa akin. At ako naman po, ginagawa ko lang ang trabaho. Ginagawa ko lang ang trabaho ko. Kung ano man, kung matuwa naman ng taong bayan sa ginawa natin trabaho, very good. Pero sa ngayon, nakatutok muna ako sa trabaho at yung trabaho ko na lang magsasilita para sa akin. Iya, oo. Kung may plano kayo, Secretary Mark, keep us posted na lang po para naman malaman din naming mga Bicolano sa darating na mga araw. Salamat po, sir. Salamat po. Secretary Mark, magandang umaga po sa inyo at ingat po kayo dyan sa Kamaynilaan. Magandang umaga din po. Opo. Thank you, mga kaibigan, Secretary Mark Villar. Ito talagang maaraman kung talagang siya mga tugang madalagan mananggad na senador kang Pilipinas. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Pero speaking of, bako sa karaw talaga, iyan na proyektong yan, iyan na ay kadakol pala ng mga puto, ay dahil na, kita makaadlib pala, alas 7 na palan. Alas 7 na palan, mga tugang kaya, tama na. Tama barita na. Henry M. in the morning. Peralta. Henry M. in the morning. Okay, di mabalik na lang kita mga tugang taon lang 7:30 sa programang Anhapot sa DCGB. Kadakol na mga hapot nindo pala. Sige po, pwede tang balikan yan. Mga tugang 7:30 sa programang Anhapot. Thank you, goodbye. Mabuhay. Ako po si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000